Bonsoir mes belles lumières, c'est Christine, l'amour en soi, j'espère que vous allez bien. Je vous propose ce soir une prière que vous pouvez réciter ou simplement écouter. Je trouve que dans cette période assez tumultueuse où les gens ont tendance à se diviser pour des histoires de divergence d'opinion, il serait bon de rappeler que nous sommes tous connectés et que nous ne formons qu'un, surtout. Donc cette prière s'appelle « Prière pour savoir aimer ». Et c'est une prière qui s'adresse à ma famille humaine, votre famille humaine, notre famille humaine. Je vous mettrai bien entendu l'image d'où est extrait cette prière. Il est extrait du livre de Davina Delors qui s'appelle « La magie de la prière » que vous pouvez retrouver aux éditions Le Duc. Quand je suis un dans l'unité, je suis comblé. Je n'ai plus rien à envier. Aux êtres de ce monde et à ceux de l'ailleurs, à ceux que j'aime toujours présents en mon cœur, à ceux qui me font mal et aussi à tous ceux que je ne connais pas, j'adresse une prière d'amour sincère. Qu'est-il de plus puéril que de nous nommer frères, sœurs, amis, nous qui nous faisons tant la guerre? On se prend dans les bras pour mieux serrer nos certitudes d'être aimés, assouvir nos besoins de reconnaissance, nous prouver à nous-mêmes que nous valons la peine, que nous sommes quelqu'un qu'on aime. Est-ce cela que l'on appelle aimer? Frères, sœurs, amis des quatre coins du monde et amis d'outre-tombe, il est temps de poser les armes. Il n'est que temps de nous aimer vraiment. Dans l'espace libre de nos infinies possibilités est un amour que nous croyons connaître, mais que nous ne savons pas encore donner, celui de l'équanimité. Cet amour-là est un relais. En lui, nous nous retrouverons sans plus jamais avoir à être séparés. Mon frère, ma sœur, mon ami, il est une part de toi en moi. C'est pour cela que je peux t'aimer. De même, il n'est pas un seul être qui ne soit pas moi. Toujours présente à mon esprit, cette seule pensée doit m'empêcher de nuire. Dans le miroir de ton être, je me regarde et je vois ton désir d'être heureux. Ma joie de vivre, je te l'offre en partage pour que mes souhaits de bonheur deviennent tes réalités. Quand tes forces faiblissent, je me fais le support sur lequel tu peux t'appuyer sans compter. Quand le succès te fait briller au firmament du monde, je sais éteindre ma lumière. Si tu me quittes, si la vie nous sépare, je fais des souhaits pour que tu sois comblé.
la route n'en finira jamais de nous réunir à nouveau. À tous les êtres, je dédie cette prière, qu'elle soit portée entre vents et marées et déposée au cœur de l'unité. Je vous embrasse et vous souhaite une belle soirée sur ces magnifiques mots d'amour que l'on devrait toujours se porter. À bientôt.